ikwano kwene senior 1, senior 4 ki dong mukene ni kwan mukene ni bene weng i matino amito ya bot lwak wek gin onge more about in tutwal. An acako kwanna i cukul mo lwongo ni World Primary School mono 2005 then atyeko P7 cukul olwongo ni Baricok Primary School tye con ca tye i Okwang ca-ni tye i Bajogi Sub County then senior one abedo acako Aliro SS then senior four atyeko ka ma olwongo ni Namave High School tye Mukono. Ki nge kenyo dong cito itimo production? I am at senior 3. Uh, I'm at senior 3 that's what, that was 20, 20, 2015. Mm. Mm. No, ate awor adwogo i school atimo music production. Mm. Adok ka adok i school nwo atye ka adwogo dok atimo amono amono nwo atye wot i pwonye. Mm. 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 I kare no eno nwo atye pwonye bot uh, ngat olwongo Ray producer. Kare no Luwoto it ca acel olwongo cim okelo wiye. Cim okelo wiye. Eh, jo nu lwonge ni Ray Ray. Mm. Eh. Ray Ray. Okay, ladit Dicky Pro, um, wamito me neno tutwal line, pe dok abi uh, donyo i komi tutwal macalo lawer, but Mm. amito anen macalo in itye producer. Oh, macalo in itye producer, Mm. peko ango ma in itye ka nongone uh, pol kare kene itye yubo wer pa luwer, peko ango ma in itye ka nongone ki luwer? Pekki dwong ata, ento i cawa mogo dong an atiyo kacel kwede dirona me wek ki awer dong pe bed ame nyo wer ngat onongo pe dong obed agoro dong tutwal. Nio peko tye cide ame an atye abedo iye nongo dwong wer dano neno ni neba na awero an amito awer so en aye te ya but wer ento nongo kine mogo nongo pe oyubo wer ento aber me acel romo bino kede miti moro ca, en tye kede miti me wot kede werere oko, pe oyubo bere, pe dok ocoyo wer, tye ka i chorus ere moro, amiti ibin dong ityeko oko i ca no, aka ka mogo ka itemo correcting pe ye, kono in dong itye balo werere. Aya ka dong in itye menyo mogo dwon moro, ket dwon-ni nongo pe kadi ce kede kero mogo nongo pe kede kero me keto dwon ca-ni. Not until in i producer dong iya dong ite keto dok dwoni dong aye pien inongo imiti shading wer obed aber so pe ki dwong adwonga kare ce kede ingeyo da dong promoters mogo dang gi pe maro goyo wer owera me nongo gin gutimo ngo wero i cani pien ni nongo mogo Gorogi nongo tye pud ocako gin acaka mogo instead pe ye dok mono promoting wer ame pud ocako acaka ni mono peke wan watye onwongo eno and then wer themselves myero obed jo ame kono tye committed i gin a gin nongo tye otimo ento mogo inwongo tye ka relax tye ka ni myero abed ki namba me wer apol atuno apar pyeraryo pyeradek ento mogo dong pe tye ka paro ni standard myero obed ni ngo awero ni ngo awero area mene wek wer acate so challenges dwong matek ento with the time angeyo ni jami obedo aber me dano kum biyubbe wer biyubbe wer bibedo gin steady bibedo gin aber. Dok ladit Dicky pud kit wai ni challenges no wek kong walweny i kom challenges onyo peko ma tye ki teno ni ladit Dicky in itamo ni myero luwer gutim ngo wek at least ka wer kato woko obed wer ma nongo at least bedo cuk dok bene nongo dano bimaro matek tutwal itamo ni ngo ma myero kitim? Kita ma akobo kwede myero awer bed committed i dog ticcere. Ka dong in icako wer, wer obedo tic. Nongo dong obedo jamini ma in ingeyo ni gin-ni Like ka oketi ka miyo apor i pur, ka in koni abedo apur, myero inen ni iyubo poroni aber. Ka iyubo poroni aber, poroni no en aye nongo atimo amiyo in ibedo kwo. So ka in iyubo en me bedo awer, yub weri dang aber, nwong cawa oromo, tim practice, ka iwoto ka itye calo we, iromo woto ka i bunga komi te bedo reda kono ba apwoya te ah. Man kom apwoya ento kono nongo gin ma in itye mito en aye in itye yenyo and then ka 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 imito yubo wer aber pe iromo wot i studio calo imito dok kang i wer oko kodi ngo an ago wer gi ni wek cawa oromo romo yubo weri within one week or even mwaka acel ento nongo wer tye i studio tin iwoto iwoto iketo kaka manok diki dok iwoto iwoto i correcting kaka manok mono kite me Wer me Kampala mogo tye ka timo karacel kwede eno. Inwongo ni dano tye kwede project kere i studio odoko mwaka aryo pwod pe otyeko. In itamo ni oh pe nyo tye ka mito wer nyo cene mere pe. Ento mogo dong nongo oculo naka studio oko. Ento tye ka mito ka standard dong ni. Awot te wot bot ngate ko ni ke winy ko wera ni gamo demo te ko ni ke winy ko wera ni atye atye anwongo ni kikano nyutu rem iromo correcting an mono bot jo ame co wer and then ka in ingeyo ni pe imito wer ento wer kite in ico kede wer pe mit nwo ngat oro me romo coyo wer aber aka te coyi wer aka wer te bedo aganga aber. Ok yes meno Dicky Pro Line Radio en oloko iye lok mabeco mapol tutwal me jami mukene. Kine aye iwinyo en owacci gin muweko tye sound mukene ka kato ki i studios pe bedo tye maber. Pi jami ma romo mapol tutwal ma luwer pole. Jo mukene ka ocito pe coyo wer and then ka dong en ocito i studio mito ni wer cut idoko ki wer. So en wai me ni omyero macalo in lawer iyubbeo me keto cwiny dok imar gin ma in itye ka timone dok bene imi kare ki producer me bedo ka tic i wer but ka in icito ci iruneo ki wer irune kede o ni meno myero wer okate o wai eni ni pe biweko in icito ka mo keken alany radio meno tye jami mapol ma ka ineno in lawer miti woko kenyo omyero ikwany lok pa producer ma en nongo yubo wer producing wer dok bene nongo timo alany radio wek at least in weri okate woko. Now ladit Dicky Pro wamiti wadug boti. Kobedi cani kumalo me lobo Uganda because angeyo ni tye ka producing wer pa lutino ma ya ki kumalo me lobo Uganda. Now pe angeyo gwoke ca mukene pien ni tye wer mukene macalo wan calo radio ki teni ka wer ma nen leb tye iye ma nongo pe tye productive to the community nyo pe kelo gin mo maber tutwal bot latedero. Wan pol kare wer enoni ki iye kany wan wajuko. Now wanen kong ka pol kare wun i studio kunu wun wujuko bene jo mukene-o ma nongo pol kare nongo wergi mogo bino ka wero wer ayet, bino ka wero wer ma pe tiyo pe angeyo ka tam mogo tye ma wun wumiyo botgi kunu. Ingeyo, gwok gini cogo pe kwero cogo. Kom gin amyero ami inge. An pe aromo ryemo dano oko ni olo iwoti, pien ka aryemo oko nongo cene nongo adok oko. Ento gin ma pire tek amiyo advice. Ka akwero advice na, an gira atiyo cene. That's why kodi cogo pe timo, gwok, gwok pe poke gin kare ci ke cogo. So, ngat oro romo bino me yet owang i kom neighbor mera, kadi imi tam, neighbor mera owango iye we. Kadi imi tam i cani pe biloko tamme no. Instead ayawo ka iboti dok iwoto ka kan okene, wek awe atim kan okene. Ci neno we, te wo timo. Ento tika tika gire, iyubo wer ame ingeyo ni romo cate. Ki ka yeto dano i wer. Ka in imito yeto dano iromo wot bot neighbor ni ite mako ite yete wunu kite yubu tye amito before iwoto naka i exposing naka i music kodi ngo. Mono gire tam ma wan wamiyo jo ento mogo pe ye dwong gi dok pe dong iye. Ok lany radio watye iye ki ladit Dicky Pro dakika na tye oringo madwir matek tutwal tye oringo en aye 37 tye ogweo ngwec matek tutwal i kom wang cawa maromo aryo i kome me kudiko. Ladit Dicky Pro, aneno in bene itye lawer, goyo wer, itye ki wer mapol dok bene mabeco tutwal. Nongo ladit Dicky, um, amito ka aniang ki bote, waromo wer-ri waromo nongo ki kwene nyo i ca mukene wok download waromo nongo ki kwene? Mm, ka in imito wer in wot ka i Google ite coyo Dicky Pro Mm. onyo iromo wot i Opera Mm. ite coyo Dicky Pro Mm. nongo i Mdundo. En en ca mo dok iwoto i YouTube, Mm. YouTube channel la Mm. iromo nongo co Dicky Pro UG onyo iromo coyo i kawira mo keken ma donyo tek ka wot i youtube aye te subscribing wek ka dong i subscribing oko we diki dong ka uploading wer anyen inwo anwa Okay. yes Yes. Yes, meno ladit Dicky Pro tye iye ka eni. Lany radio lababol cawa uh, kwanyo cim ki bot in wek nongo pol kare ibed ki kero me lok ki en ci wadugu bene wadorwa kede. Not abiro aboro acel abongwen aboro abiro angwen abiro aboro wang old radio en ite winyone i kodiko mubedo itene awiny kong Lok ma ka megi, ilok bene ki ladit Dicky Pro i kine aye iye kakene. Namba not abiro aboro acel abongwen aboro abiro angwen abiro aboro. Lain cim ma tye ka kenyo cut igo wek inen ni mene akwanyo in ma eni cim cing kun nongo ca mukene romo lok kede nyo gwok itye ki lapeny alany radio ma itamo ni omyero ipeny ladit Dicky Pro nyo imito niang maber tutwal man i kite me music ki jami mukene. Yes, en aye an amiyo in kero ni eni dok adugu cen bot in i namba not abiro aboro acel abongwen. Ki dok me aryo bene, lebe eno ni en pe kulwor mere o ni en eromo lworo pien ingeyo dong cani wa i one Uganda one One people. people. Ma bene ka tye iye o boti kenyo kubedde agonya kutim gin atir. An abedo ka winyo were gire bot i kare ma an atye Dolo district producer Ray Ray ni obedo agogoyo wer. Lexi ki anga gin owoto bote o kun owaco ci mukene gin toro toro cingi onongo kede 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 president rule icel icel. Oweko ci wer mo en ocanyo mamit ma bene angeyo angeya ni wer eno ka ningo en obiweko kenyo wer eno giwaco ni cim okelo wiye. Cim okelo wiye. Ci oweko amara na onongo omaro na oweko arwenyo gen na o weng. Ma bene ka ningo tino abigweyo ngwec anongo wero dong i wang oo kenya. Apwoyo en otute oyelle, ginne pe yot, ingeyo gin me tek, jamine cako tek ento i agikkine gire bedo mere maber. An apwoyo ba. Apwoyo matek medde yelle ya. Kwany dano i line. Wang oo radio. Hello. Yes please. Pam. Apwoyo ina. Mm. Apwoyo bro program. Yes. Eh, dong mito mino tam bot omegina eno ma tye i studio ni. Mm. Ni acel wer. Macalo in aye iyubo wer-ri, omito legi ki dong jo mukene ma kodigi pe kenyo-ni, guyub wer ma lukke ki kare mo-ni. Ka dok guyub wer ma kun gingeyo ludito madongo nongo gitye ka winyo wer enoni. Lutino matino mwaka acel me cito ma i mwaka abic tye ka winyo wer enoni. Ma nyutti ka iyubo wer myero iyub wer ma pwonyo lwak woko weng ki dok ma ruco kom kwo pa dano. Pien calo lutino matitino ka owinyo wer ma dong pe kelo wigi i niango-ni, en aye dong bene gimake kwede, gibal kwede, en ineno street children dwong ata i wang yo-ni, en pi lok wer maraco raco eno-ni. Ma alegi bene nen calo Enos ni, ka tekka ngat okato ki werne mo i vidio kenyo ma pe rwatte me keto bot lwak me awinya, twero twero idiyo kite gubedo iwacci wutye adiyone-ni, wek wapenyone. Calo bato pigi mukato ni itimo ngo-ni? En tye lapeny i wi dano weng. Itimo ngo i kom kwo ma megi ki oti ki lutinoni? In itimo ngo? An apwoyo tutwal. An apwoyo Pam. Right. Aworogi bene ki omedde bene ki yubo wer me pwonyo lwak me Acholi ki kabedo-gu ducu. Wapwoyo ba Pam. Wapwoyo. Ok, radio dakika na tye oringo atye ki lawer acel tye iye kakany-ni. Ladit Diki pud adug boti. Oh, ki lok aloka me agikki. Ok, lokke me agikki bot wer ducu ame tye pa tongo pa der kede ka nongo dong ame orumo pa tongo kan ene tye kelo i studio lwongo MD production studio pud odoko dwe acel tye pa tongo kan ene cok ki wango kan dong ka in imito yubo wer koda ibi tem tic cingwa gire ka oyomo iyi kene imedde kede ka gire pe oyomo iyi dang ngiyo jami yomo iyi dano ayoma. Akwany namba cimmi bot lwak ma giwinyo redio, pien ni dano mapol nongo gitye ka mito namba cimmi. WhatsApp namba tye not abiro aboro adek pyeraryo wiye abic not abongwen abic abic 0783 25 09 55 or 0394 00 32 17 not adek abongwen angwen not not adek aryo acel abiro namba na eno itwero kube kede ca mo keken. Apwoyo. Apwoyo tutwal Enos. Yes. Apwoyo jole i wi yamo me wang o. Yes. Ah, dong alewo wun ducu bed aber dong. Apwoyo. Okay, Leny Radio meno ladit Diggy Pro the producer. Leny Radio watye ki lawer acel bene iye kany. Myero akwany kare me jolo Enos straight away. Matwala. Kabaka yokonya, pe tye ngat mo kiken mukonya. Yecu yokonya, Kabaka yokonya, pe tye ngat mo kiken mukonya. Cwinya, cwinya ya, cwinya. Right. How are you, Bori? Wait, wait, Cwinya yenye Nobyando King Fox. Eh, wai cwinyi yenyo ngo? Cwinya yenyo Yecu. Yenyo Yecu. An angeyo ni gwok cwinyi yenyo ajoka. Joka dong winyo awinya ki bot jo awayo. Eh, Nobyando King Fox. Yeah, man. Ajoli. Man wang already. Okay. Wek cak kong kapela me wero kong. Cak acaka 1 2 3 we go. Ka ma wok ki iye, pe romo ngeno na bedo kuman. Can akato ki iye, pe romo ngeno na bedo makwo. Yecu yo konya, Kabaka yo konya, pe tye ngati mo kiken mukonya. Yecu yo konya, Kabaka yo konya, pe tye ngati mo kiken mukonya. Cwinya, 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 cwinya yenyi Yecu, cwinya. Cwinyi gire. Cwinya, cwinya, cwinya yenyi ya. Eno. Okay. Eh. King Folk, Yeah, pi man. kare malac wangeyi, kare mabor angec, Ah. macalo lawer ma nongo. Wer maber tutwal i agago kany. Ladit King Fok in irwenyo komi but ajoli matek tutwal dong cen. Apwoyo. Ok ladit King Fok um, wacak kong dano myero ongeyo nga aye King Fok. In aye ibedo anga? Ah, an nya kilwongo original name kilwongo ni Ojok Robert Bukenya. Mm. Mm. Yes, ibedo latin kwene? Abedo latin pa tongo kany. Mm. Mm. Meno area mene, village mene, parish mene, en gin ma wamito ngeyone. Eh, mere ka icaro Mm. ci nongo dong ah, nongo con-ni obedo mote Mm. ci dong kit ma cako bedo kwede kany nyo acako kwano kilac acel pa tongo kwe kenyo naka penyo P7 pa tongo kwe Mm. so pol bedona weng dong nongo calo kany iye nongo En aye dong gang. en aye dong gang. Mm. Ladit King Fok uh, muziki nyo music career ma ka megi in icako i mwaka mene? Acako 2013. Mwaka alip aryo ki apar wiye adek. Oh, currently in itye ki wer maromo adi? Ah, nongo dong myero kor wer 12 Mm. but ngeyo abedo ka gwoko wer nongo pat acwalo i yamo Mm. so mukene obedo ka to ki Adisa jo kene mukene nongo atye ka gwokone bot Ashwa producer Ashwa Mm. abino nongo system me weng jami oballe-o Mm. so arwenyo wer mukene kombeddi caa ni atye ki wer aboro. Mm. So in ibedo latin agaga kaeni Mm. me dongo ki gang kakany. Aneno. Okay. Ladit King Fok, amiti ko adug bot in. Oh, wanen mwaka mere ma kinywali iye. Oh, i ko currently ma in itye ni itye ki mwaka adi ki dong uh, wamiti wange bene uh, dano myero ongeyo i ca mukene in iya ki i kaka mene oh, pa neyi ki ngo gini because pire tek twal bot lwak ma giwinyo radio. Eh, ah, an kinywala 1998 Mm. ci kakana kilwongo ni kaka Goro Mm. Lwala Mm. dong panea tye kaka Katore. Mm. Mm. Ladit King Fok ma naka in idony ma eni i music industry nyo i kite me wer, oh, pe angeyo peko ma in itye ka nongone wa cani i music. Amito kong tin ni eni in iya loki weng bot lwak wek guwiny peko macalo in macalo in lawer piri kong in keni ma in itye ka nongone i music industry. A Peko ma nonge polle rwok a ki bot jo me neno pi cwaki. Mm. Ma ka aka mini tam mo ni gin ma in itye ka timo-ni bedo calo Lubanga aye omini, gineno calo gin ma in itye ka timo-ni bedo calo gin ma in iballe abala. Mi bene ma ka omiyi tam ni a itimo gin maber kong itimo ngo ka in ikato kwede ni en jal-li ca-ni en aye owero-ni bo kong dong pe inen calo lawer-o ento dano pe ngeyo lawer kong dok oneni ni Kadi gugo bana na i conge piny kuca na ki nen ni oo can lawer. Calo can kobedo kadi awok ki i ngeti pe romo ngeyo ni an lawer aloko life style na. So eh iromo. Ladit kik pok. Wamito kong wanen kong tutwalle i kinwu kong wun luwer meno iloko bot jo ma gicwako werwu nyo fan ki woko ma pol kare gipe miyo cwak i komwu. Instead ka in itye ka wer dok ineno wai dano ni eni cawa mukene dano marac nyo ineno ni goyo wer moni naka ngadigi bene owero wer instead me miyo tam maber ni nino ma lacen tim kuman tim kuman gin pe gimiyo tam eni that is gin ma you try to say. Now adug kong bot wun wer macalo unity wer i kinwu piwu kekenwu. Pe angeyo ka wun wutye ki ribbe maber tutwal ma eni kit ma nongo wun wutye ka wer kwede. En aye gin ma amito neno i kinwu wun luwer. Ribbe tye ento pe tutwal pien ni tye jo mukene ma miti en Ka ce twere, en dok ebed me loyo ngat mo-ni ki i cwinye. Ma ka nongo wan oribbe kacel, wutimo program weng kacel, cal pa to-ni ka nongo luwer ma iye-ni romo bedo i crew acel, gin mo keken ma wutimo ka wunongo show mo wek wubin wukelo like i account pa crew eni-ni, nongo bedo maber. Man lawer cecel. en miti kinen ni en aye dok mege gwok tye maber ca nyo en dok ngo kite dok tye kene dok. pe ribbe ki dano so atye temme watye temme ki tekowa this time wan luwer me Agagu South kaka eni-ni kong wabiribbe o ineno ka calo luwer ma tung botwa bot eri Karen gi omegiwa ca ma tung kwica-ni jo dong oribbe o Atman gi jo dong kubbe ca-ni gin tye gurup acel botwa kany bene ka nongo waromo toro bedo gurup acel oromo kede featuring awobe ca me North Sudan wan wawero kacel kubbe agago weng bedo luwer acel meno onongo ber man kita dong dano tamo kwede gitamo ni ka dong ngati dong ongene o kit eni dong pe ye ka bino ka gamo ngat man mudong piny eni wek en myero ocit i level moni ingeyo kit style. Adug cen pingo iwero wer ma kilwongo ni Cwinya Cwinya Yenyi Rwot? Pingo? Wer eni-ni awero ma lobbe ki ngo ma an akato ki iye ki dong ngo ma ok kita kombeddi an dong atye kwede ni aneno alaloka dong tye kare ca onongo aneno calo jo ma mara onongo nok tutwal but Rwot otiyo matek arem mogo ma onongo atye iye bene alaloka kombeddi tye so cwinya oyenyo en no. Eh, cwinyi oyenyo poto. Mm, pi ngo ma en otimo i koma. I komi. Mm. So wek itamo ni wer, iwere pake idwok pwoc bot en. Mm. Mm. Ok, lany radio, watye ki ladit King Fok. En pe tye wer eno ni ken, but eni aye tye wer manyen ma en oyubo ki MD Record, producer ne tye Dicky. Paromo ngeno na bedo kuman Paromo ngeno na bedo makwo Kiketo tara ma menya yo Cwinyi Lawiny radio King Fok tye iye kakaeni atamo ni omyero kono agam cim ki bot in wek ilok ki en wek itye ki tam mogo macego cego bene bot en lawiny radio en tye kome latin paco latin gang kakaeni were kilwongo ni cwinya ki were tye mapol tye iye kakaeni but eni tye it acel ma pud wer manyen ma pud okato akata i namba na tye not abiro aboro acel abongwen aboro abiro angwen abiro aboro lawiny radio Wek nongo agam ladit King Fok, wek nongo pol kare agam cim ki bot in, wek ilok ki ladit King Fok, wek iti ki lok ma nongo itye mito lokone bot en. Dano mapol angeyo tye line. Bosco Bob ki Oporo tye line. Bosco Bob! Yes. Wan watye maber. Lok kwede eno. Bosco Bob. Ee omera. Itye nini? Atye maber ico. Aco maber. Opwoyo pwonyowa i yamo ba. Ber apwoyo. Ee iwinyo kita mego mo onongo mua ki i yamo wa oloko kwede ni kono. Ee iwer wer mo ma romo bedo mwaka abic anyim ma dano pud bot iwinyo. Ya ya wer wer ma nongo konyowa ma meno nongo lutino winyo jo madongo bene winyo. Awinyo. Lokke calo wer lega ki tino gire peko mo pe. In imedde ki talent ma Lacwec omini ba. Apwoyo. Apwoyo matek be. Okay. Okay, nen dano mukene tye i line bota kaka eni-ni. Wang o radio. Hello. Yes, please. Hello. Hello, wang o. Hey. Apwoyo. Apwoyo ba. Eh. In nyi anga? Eh. Lok ki King Ah, Fok. oto. Apwoyo matek. Ber. Apwoyo ka maro wera. Meno dong presenter dong bitimo. Pwoyo. Ok ber. Ok, aringo akwany dano mukene tye i line kaka eni ni. Hello. Apwoyo ba. Mm. Yes. Apwoyo. Mm. Ber. Mm. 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 Apwoyo. Mm. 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 Apwoyo. Apwoyo. Akwany cimmi agikki dong lany beyo. Hello. Mm. Apwoyo Big Samu. Mm. Eh. Mm. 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 Apwoyo, apwoyo, apwoyo Samu. Right, ladit King Fok adug boti ilok lokke me agikki bot Ring Radio. Amito lokke me agikki pien ni dakika na tumo. Mm. Ah, apwoyo jo mugoyo cim Mm. supporting an ki tam. Dong ape ki lok mo madwong. Wer mukene tye ma dong tye keno kite ngat ca obedo ka waco ni bene obedo wer lega obikato cokcok eni. Mm. Ki dong apwoyo jo ma tye ki cwiny me yilla malo kit awinyo laditta mo otemo waco ni kitim gin mo mi video ni kukati woko ni Mm. jo ma romo miyo support eno ni yo twolo Mm. eh, ci an abidwoko pwoc. Okay, akwany namba cimmi bot Ring Radio wek wakele agikki. Ah, namba cimma tye 0392 Mm. 65 Mm. 85 Mm. 53 Mm. jero adek abongwen aryo Mm. abicel abic Mm. aboro abic Mm. abic adek. Apwoyo wakele agikki. Right. Okay. Ka iwot wot maber, jwaka malo kony yen. Aya Okay, ber, Ring apwoyo. Radio, wacit ka neno jami mukene ma tye. Man wang o radio. Pe gu dial ma ka megi ka igudo ni tab Ring Radio, ci nongo ibikeng jami mapol. Time check. Cawa tye oromo adek me odiko.